Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel MC Bus Info. Info seputar bus-bus pariwisata di area Kabupaten Gunung Kidul dan juga Yogyakarta. Ini ada Sanur Transwisata. Naik ke arah sana itu naik ke arah Gunung Kidul ya teman-teman. Ini saya berada di dekatnya warung Soko Joglo. Ini ada Karya Jasa. 2 unit tadi Karya Jasa. Terpantau kembali ada 2 unit naik di Anda Sona Group. Itu tikungan yang Bokong Semar. Kembali terpantau masuk lagi ke arah wisata Gunung Kidul. Sudah mulai ramai ini. Ini ada Tamijaya, disusul Putra WD dan bus medium Putra Pradana. Oh, basurinya di sana, guys. Kembali terpantau masuk, guys, 2 unit lagi ini. Konvoy 3 unit ya, salah. Ada Surya Group. Oh, Surya Group. Ini ada Putra WD. Langsung basuri. Kembali masuk. Medium kembali nih, Happy Bus. Disusul ada Sanjaya. Kembali masuk lagi ada Sanjaya, keduanya Sanjaya. Kembali terpantau ada Yogyakarta. Kembali naik, ini ada Ramayana. Di situ ada Indotran. Kecil-kecil ini. Kembali masuk 2 unit bus pariwisata lagi. Jaya Utama. Ini ada Junior Transwisata. Kembali naik. Ada Alodi. Dan kembali naik lagi ini. Terus ada Waitra.
lagi Safari Dharma Raya. Ada medium anugerah terang. Kembali terpantau naik ada medium Renault Putra. Dari atas terpantau ada satu unit bus akap murni Jaya, bus akap angkatan pagi dari Gunung Kidul. Kembali terpantau masuk ada Gunung Mulia, 2 unit bus Gunung Mulia. Kembali terpantau ini turun ada bus akap Sinar Jaya. Dan dari atas dari arah Gunung Kidul tuh turun ada Murni Jaya, kemudian disusul dari bawah naik ada Ramayana. Kembali terpantau naik ada satu unit lagi bus pariwisatanya Ramayana. Kembali turun ini ada Murni Jaya. Oke guys, karena di sebelah sana terlalu gelap, kita bergeser ke sini. Ada Master Trans. Nah, ini sebelah sana itu lingkungan Bokong Semar. Masuk lagi, ini ada bus medium Yuva Trans. Kembali terpantau masuk, ini juga bus medium Astro. Kembali masuk ke arah Gunung Kidul. Ini ada AO Transport. Di belakangnya ada bus medium. Pantau turun Wonosari. Ada Karunia Jaya turun ke arah kota Yogyakarta. Kembali terpantau masuk lagi nih ada poin. Lihat ada 2 unit di sana. Ini ada 99 Trans Jogja. Ini ada bus medium Nur Jaya. Kembali terpantau ada 2 unit bus pariwisata medium ini.
Gunung Kidul. Kembali terpantau medium kembali ini ya teman-teman ya. Ini jam pagi masih didominasi bus-bus medium. Ke arah Gunung Kidul. Jadi setelah tikungan itu nanti tikungan Bokong Semar. Terpantau turun. Ada Pesona Handayani. Pangeran Charles. Oh, ini juga Pesona Handayani. Unit keduanya Pesona Handayani turun ke arah kota Yogyakarta. Di sebelah sana naik ada bus medium Rizky Agung. Kembali masuk. Wah, dua unit bus medium masih didominasi bus medium Rosan Jaya, Samsahulik. Terpantau kembali masuk itu ada apa ini, Karya Jasa. Kembali terpantau masuk. Ini ada OBL Safari Dharma Raya. Di belakangnya ini apa ini ya? Tidak ada namanya, Pink Star ke arah wisata Gunung Kidul. Terpantau turun. Ini ada Murni Jaya, angkatan pagi Murni Jaya 234.